puntos buenos. Segundo. Arriba, arriba, 2 puntos buenos. Y a tu término el tercer animal. Por el femenino número 9 de la Asociación Santa. Con los jinetes Pedro Fuentes y Pedro Fuentes, Patagua y bronce con 2 puntos buenos. Novillo con todas de la de salida, 1 punto más. El novillo se detuvo como estaba 0. Puntos buenos. En consecuencia, de acuerdo a la organización, todas las gallinas corren el cuarto año. En el otro entonces, y damos comienzo al cuarto animal de este nuevo balón dorado.